Rongkhang constituency arlo ke damtang arni Klirdap Terang polling station along BJP must joining ki bipon ke chok chelapen Rongkhang constituency arlo Bidi kanglim ke klem puthak ki klem ajok Rongkhang Mondal Committee Mohila Morcha IT Cell Youth Morcha lapen local committee tum chingrum pet pen jakhong achiklo ni phain coroner ke prani Klirdap Terang amepi ke kaipong Lason se ke damtangani Rongkoroi polling station arlo Hongkram polling station arlo Lapentika polling station arlo local MSC Long Bison Bay Mondal Committee tumaphan pachini ne pin pen Klirdap Terang pen BJP mass joining ajai paman ponlo Lapen labangso BJP mass joining ajai ke padu ponalong aban BJP party along ke dotang tumaphan si apong BJP mass joining along BJP pa join to naret pusi Mondal Committee tumpen phirang ke thengno lamthi paklang pon lapen lancho takalilang break jam local committee along tame dampen kali li kalanglang klem ponthu lasila haya sai ke klem ke Rongkhang constituency alo BJP party aphan ke thakdun je sai lang no luputa phirang ke thengno lamthi paklang ponthu Jaya kita tang apor, dak inot bang ini abang foto, ameta nili pujat po Klirdap Terang, alang lila dak bidi kanglim pen kikan, ajoni sinil tum ning cekang ni lapen ning honduk cepet lang lo, lasi pini alang li panami pis tamin ni kai pon lo ladak tim Rongkhang pen, ilum cinggung pen, ateke alang li kita tang apor, ladak nili tum tim Rongkhang tang kring sidolang, ladak BJP tim Rongkhang tang kring sidolang, lasi alang li nil tum la tim Rongkhang tang kring Fit pustami alang li nil tum fan divide and rule politics na claim je fan mang selang li bidi kanglim pen claim bom lage thek daklo kedam tang mass joining Rongkhang along kidipon long complete dolo la so long sitame alang li Mondal Committee atom fan pachini nepin lapen ke ladak local MSC sar long bison be ka fan pachini nepin lapen ke nil tum tim Rongkhang fan pachini nepin pensi alang li tum bangke mass joining program same bipon bomlo la so long sar Dr. Klirdap Rongkhang ke hai Karbing Mountain Mass Council CM sir alang litum tim pen langji puni tuma berta long si nil tum same haladak adim vijutun po arling abe haladak bangke pine bang koi thongke to chom diti lason chot lasini litum bangke Mondal Committee tum pen chingwai local committee tum pen chingwai MSC sir long bison be khai pen chingwai si kadogo tim chingwai si haladak CM sir bang set program ke arling abe chelangno dakji pusini litum bangke kado ko emergency ako puthot la local committee man pachin to policy munit pangrum si halada pachetong nuntu jo la puson ta si alang li bangke la puson alang li jungjung ale kar ilone mate non future aphan kopine akemang dong alang li kidolone la bang chini ne derlo stame lason divide and rule politics bangke ladak Rongkhang lu bana claim ke deje phan bangsi nilitu mehen bachun ri nilimen ne kareng Rongkhang pi dak Rongkhang constituency long Mohila Morcha president iglo lasi nilitum pini la sojai mek ke deng nangkok ma me phi Klirdap Terang phan ke thor nangkok alam theke alang li ke choklem ke chokchi pusini litum Mohila Morcha hin pen punang koklo bidi kanglim elong long ni ke klem do la sojoi ne si ining ki kang mate ining ki pung kachipaklang si litum Rongkhang constituency arlo Mohila Morcha pini ke non emergency masi ni tum Mohila Morcha hin pen ta chitong idelo sami ni tum committee thepik dak 32 bias do la sia Mohila along tin tan ni tum gothon et lasi lason thak si malang li an suche ko bidi kanglim klem chubam teni tum sorlo tum ta ti thurji achans doglo La sojok Rongkhang constituency BJP arar tum thurpak pen Mondal Committee sai hemalong chisong ponsi Klirdap Terang amepi ki kai pon asai deng ponlo Sita Rongkhang Mondal Committee Mohila Morcha IT Cell Youth Forum lapen local committee tumpen CM Dr. Klirdap Rongkhang lapen team karbing no tumaphansi aning kachithe dovet lang lapen dodun berji pusi lamthi chepaklang pon lapen no ne prangke wangjiani Klirdap Terang pen Rongkhang constituency lo kalili kalanglang asai claim thu polotangte party rona tengpen ingsai ponthunang kok pusi lamthi paklang pon Bangso jai megalong Mondal Committee Mohila Morcha IT Cell Youth Forum local committee lapen Rongkhang arar tum chitongdun News report Karbing Long Life